sya East Africa and Central Africa, vala vokaa ĩndũ kũĩwa nyama na andũ, andũ makanyw'a mbinyu, makaya nyama choma, kũkũ choma. Na tena kĩndũ kĩla kya maana mũno vyũ, na kĩla nendie kwanza hoteli ĩsu nĩiw'e wambĩka nesa mũno vyũ, nĩ mũthokoi wa nzũũ nziũ, nano. Isu syonthe ũkasyĩthĩa ku. Na ala mendaa kalũvũ nũndũ wa kĩthĩo kya Mũkamba, kwĩthĩawa kwĩ kalũvũ kũu mũthenya ũsu, kwĩketha kwĩ kalũvũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa ũla ũtimisa kĩthĩo kya Mũkamba nĩwatimisa. Kwa ũkuvĩ nĩikwĩie nesa kana nĩmba ndienda kwamba kũunveil kĩla kwĩtha ngĩnenga mũsindi kenda ona mamamanye. Eka yu tambolika vo, nĩkwatĩa nĩ vaa ndi nyoka one of commissioners, nũngwĩtha indetheesya ũvingũa, lakini ti kũunveil syonthe nũndũ mĩio yĩ vo, na mĩio nĩ mingĩ mũno vyũ, na eka yu namba kwonea kĩkombe. Shambiki mũthenya ũsu nakwĩa mũndũ wĩtawa Kaewa na Katũũ makakũna mbandi live. Katũũ akũne ekale kando, ũsu tũmwie kando, athũmũe. Kaewa alike vo akũne wathi ekale kando, atĩ twĩ kura sya Facebook ikũna mũthenya ũsu. Kwĩanana na kĩla weeyonea, na ũkethwa ũtonya kũna kura ona wĩ mũingo. Ona wĩ mũingo ndũketha wasiwasi. Kyaku wĩntha ũatĩanĩe na page ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ. Wĩ Isobe, USA, wĩ South Africa, wĩ Nigeria, wĩ kĩla vandũ, wĩ Kitui, wĩ Kisumu. Ũkenda ũtonya ũkũna kura yaku. Ũu nakwĩa nesa kana kura ila sya simũ, tikenda tikũna kura sya simũ. Na kura sya simũ tikenda tikũnĩa vaa studio. Na isu ikakũnwa studio. Kura sya simũ ikakũnwa vaa studio vaa. Kura sya simũ ikakũnwa vaa studio. Na ikakũnwa kura 20 kama kawaida. Ũu syamina ũkũnwa kura 20 isu ikekiwa. Ũtata na ũitwawa Imperial Lounge, ũkaiwe nesa vyũ under tight security. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa ĩndĩ mũthenya ũsu kura ila ikenda ikũnwa no kura sya online. Na isu ikakũnwa, na syamina ũkũnwa ĩndĩ tiitala vu na tuyongelany'a percentage syonthe. Ĩndĩ yu ĩndĩ mũsindi tũimũtangaasa mũthenya ũsu, na mũsindi amina ũtangaasa ũsu ũsu, nĩyo yĩva kang'oni. Nĩenda kwamba kwona kikombe. Usieti vaa. Kikombe kĩvo. Asine level. Kĩĩ nĩkyo kĩkombe kĩla ngaũnenga nĩ kenda ũsisye vaa ndũkasye kwĩ kĩndũ kĩetwe ũlũsani. Sisya kĩandĩkĩtwe ata? Kĩandĩkĩtwe ata? Wĩyonee we mwene. Sisya nona kĩandĩkĩtwe kana no mamenye, no mandikũnaa iting'ĩ. Ve syĩndũ sya mchezo na ndiendaa ũtindĩa. Naweta kĩndũ wĩthĩe nĩ ta kya ũpusi, hapana. Ũnaa kĩndũ straight forward. Kĩu nĩkyo kĩkombe kĩla kĩketha kĩisindanĩwa, nĩkwa shambiki nĩwakyona. Kĩu nĩwakyona kĩna blue, waisya kĩna blue ya langi wa kĩsese kitũ. Waisya. Kĩna blue wa langi wa kĩsese kitũ. Na kĩna ĩsyĩtwa ya ngemu, ũkesa kwĩthĩa ũla ũkakwata nũkatavasya esũkũũe make nasindie. Nasindie kĩkombe kĩĩ kwĩsĩla kĩlungu kyeethwa redio yĩtawa Athiani. Ĩkw'o. Andũ makũie. Redio ĩla mwĩthukĩĩsyaa yĩtawa Athiani. Ve ta andũ makũie. Kana nyie naritaie. Kĩvĩndĩ kyeetawa kana kĩlungu kyeetawa Syũkĩle Mix. Na kyaetete ĩvinda yu kyaetete ngemu yeetawa Syũkĩle Music Premier League mwaka waĩ wa 2023, kyu kyo katavasya esũkũũe make kana ngata syake kana nzũkũũkũ. Kĩu nĩ kĩkombe. Ngwatia wamina ũmanya, eh? Ti kĩndũ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ nakwĩie nesa kana mũsindi namba 2. Ĩĩ nĩ ngitaa, aya nũ. Ĩĩ nĩ ngitaa ya rhythm. Ti ngitaa ya rhythm. Ũmĩene nesa. Ĩna mpaka waya wayo. Takĩta uye no tũtũnge. No manya vai mchezo va. Waisya ngitaa ĩsu nĩ ĩla yo. Anenda ũmanya nĩ ĩla yo. Yĩtawa, ewe, ndiwa, yĩtawa, ewe, yĩtawa Fender. Fender nĩyo ngitaa ĩla ĩtongoetye. Na waisye ii ti ila sya chati. This is the original one. Original one, yĩtawa Fender. Sio number one. Ĩyo ĩtongoetye. Na ĩno nĩ ya rhythm. Wamĩisye nũkwona yĩ na label. Ĩ nũndũ ĩseka nayo. Yeneke yĩ na label ya Athiani FM. Na yĩ na mbaka ĩthaũ ũndũ yĩtawa Show Syũkĩle Mix. Ĩthaũ yĩtawa Syũkĩle Music Premier League 2023. You can see. Kwoou ti kĩndũ kya mchezo kĩ. Nĩsĩ wethĩa ve andũ mekwĩkathĩĩa mana, lakini nyie isu sya kwĩkathĩĩa nyie ndyaĩsoma, na by the way, ndyaũmbwa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ waũtinda mĩtandaonĩ, aa. Nĩendaa ũkethĩa nĩ kũweta na kwĩka. Sio mũthĩnzĩo, sio nĩ nakĩtokonĩ original. Okwa. Nini? Okwa pole. Okwa, nĩ no kwoni example, ũndũ tũtisi mwasyonthe. Ĩ nayo, nĩtawa mambo yote nĩsie kwĩthĩa kaĩ, ngitaa nĩ ndivaa kĩmbesa, kana mbo mwini wa ino tũtũngĩe. Ĩ kĩndũ imbya, kĩ ti kĩndũ kya ũlokota, eh. Sinaminie syualĩ wayo, eh. Ĩĩ, yu nayo nĩ mũkũlĩ mwana ũyũ nĩ pia no feeder, no feeder ĩsu me ũndũ kawaida, original, eh. Lakini nĩ mbesa mbee wa ile ingĩ. Na nĩ ya bass. Nĩ ya bass. Guitar, nĩwene mpaka yĩkĩtwe, nĩsukĩtwe wa mbaya syayo. Kekongele thangũlũ. Ona nĩwe wasomete kĩmbesa. No amĩisya ĩna lebo yitũ nĩ ĩsu ya Athiani FM Syũkĩle Music Premier League. Rĩu nĩ kĩndũ kona syandũ, na ngitaa ĩno ti ngitaa yonekangya ovyo ovyo. In fact, waĩle ũmĩkua ta kĩla kĩthembe kya Kativui namũnengie, akĩtaa noma, ona ũmũnthĩ. Asya, ete noma kũ nĩ kenda, nĩwe tũkũna nake nalika studio. Ũvangĩthya noma yo, nĩwe ngetha ndikũna, nalika studio. Kĩthembe kyu Kativui ona ũmũnthĩ akĩtaa noma. Kwoou naku, ũsinda kĩkombe kĩu. Either nũndũ bass no ya mũsindi number one. Kwoou kaewa wasinda kĩkombe. Ngitaa ĩĩ. Kana ũmĩte o noma ta Kativui nĩwĩtaa kĩthembe. Ũndũ wĩmĩta. Kana ũmĩte o kĩla ũkamĩta ũmĩte sũsũ waku. Kwoou naku katũ. Watuka nĩwasinda. Nũndũ ĩĩ nĩ special. Nĩ ya mũsindi number one. Ndĩ na ũngĩ. Katũ wasinda, nĩũkamanya ũkamĩta ta inyia aku Nthũnge, mũpango wa kanda wa kijana, kana ũkamĩta ta ĩthe aku Kĩiana Mũsyoki. So, nĩkwatya, kana ũmĩte o Syũkĩle anyway, kana ũmĩte Athiani, kana ũmĩte o noma, ũndũ wĩmĩta. Nũndũ nĩ ya kũia, kona syandũ maku. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno vyũ, ti kĩndũ kĩini. Ane atwana nĩ effort ya mashabiki. Mashabiki ndũkona nĩmo maũkũnĩe kura. Ti noma no makũkũnĩie kura. Nĩ mashabiki mo, kyakwa nĩ idea, lakini mashabiki makwetie mpaka vu, ũkasinda ngitaa ya mũthemba ũsu. Ĩtauma vu. Waya wayo nũyũ. Waya wayo wĩvo. Ũsu. Ũsu waya wayo. So, nĩkwatya, nĩtũendee kĩtoko nakwe ndiso tumwale syonthe, ĩtha syĩna wĩa mwingĩ. Lakini ũseo nĩ kenda wĩse kwĩthĩwa naku shambiki. Nĩweyonea kĩla ũnakũnaa kura. Shambiki nũnakũnaa kura, wĩse ĩthĩa nĩ kĩndũ kya mchezo mchezo. Ũnakũnaa kura nĩ kenda nakwa ngalĩko ĩno ĩngĩ, ta silikalĩ ya government ya, silikalĩ ya Syũkĩle. Wĩthĩe onakwa nĩneekĩa vitii, nĩ kenda wĩthĩe na ovisi nĩmamũmanthĩa kĩndũ kĩseo. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo nĩwamina ũkyona. Isu nĩ ngitaa ya bass. Sisya syĩ masyũkĩte kũya. Syĩ masyũkĩte matu. Video launch. Haina mchezo. Kuna mchezo. Aha. Bado. Hiyo ni mingi ba. Ũvingũshu. Aya. Ĩno nĩ ĩngĩ. No mũthusu, nakwĩa nĩ na kayeye. Nĩ kĩtong'inyi oyo. Waya, waya nĩ nayo. Ũndũ ũshambiki nakwĩa. Ai mchezo. Isu ti mimie thangũ. Teo kĩla kĩvo, iilye o ta ila ingĩ. Teo nditũnga o vaini. Ĩĩ nĩ ngitaa ya solo. Ĩĩ nĩ ya solo. Nao pia no Fender. Nĩ solo ngitaa. Isu solo ngitaa. Na waya wayo nũsu. Na nĩ solo ngitaa pia ĩyo na chapa kya ĩthaũ ũndũ ĩkwĩtawa Syũkĩle Music. Syũkĩle Music Premier League 2023 na Athiani FM. Kwoou, ũsindi ũla ũnũsinda ĩno, nũndũ nĩ ya solo. Na solo yĩmba ĩsindĩtwe na asindi onthe. Namba ĩmwe ĩthaa solo, namba ilĩ ĩthaa pia na solo, na namba itatũ ĩthaa solo. Kwoou nĩ na solo itatũ. Na yĩilye mũthemba ũsu. Kwoou ĩsu ya solo, kĩla mũndũ aketha atonya ũkwata. Mũthĩnzĩo. tũtũngĩanĩe. Mathangũ amwe maiwĩa nũndũ yo tũminie kwosa kĩla tũnendaa. So, si solo, eh? Waya, waya. Aya. Twende tabu. Ndi nakwone sio rhythm, eh? Nakwone rhythm. Ĩno pia nayo. Mũkwayo nũsu au. Nayo pia ĩno nĩ solo. Nĩ mũsumbĩ ndũkwate o vanini. Nĩ solo. Ndũkwate o vanini mũsumbĩ. Kai amba nesa nu. Usindi ũkenda wa solo. Ũsindi wĩ number one, number two, number three ũkakwata. Na nĩwona onayo pia yĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Ndona yĩna Athiani. Lebo yake nĩ Athiani. Na nĩwona vaa vangĩ navo, o tondũ ngũtavĩtye, nĩwona nĩ Syũkĩle Music Premier League. So, ti kĩndũ kĩna mchezo mchezo, asongera vailu. Nĩnetha ndikwĩa, nĩkĩtokwonio nusu nusu. Aya, waya wayo, waya wayo nũyũ. Ũkĩla kĩndũ kyũkĩte kĩ set. Ndũkesĩasya na kũetea kĩndũ kĩla kĩtekyo. Kĩla kĩndũ kyũkĩte kĩ set. Na nĩkwatie ũvoo wa solo yu ũtavĩna naw'o. Ĩngĩ, nditilianĩlaĩte, nĩsu nĩ ya rhythm. Kwoou, kama kawaida mwĩthukĩĩsya nĩkwatya na mũsyaĩĩsya wa bench itũ ya Athiani Tamina. Nũndũ mũndũ ũsu nĩ na mweni akwa nĩ studio wĩtawa Kaye no tune Athiani FM. Enda wĩse kwĩthĩa nĩwamanya ũla nĩ nake tĩmanye etawa aumĩte Kaye, tiuni kyaũ, atimalanga syĩndũ mbingĩ mũno vyũ kũmũhusu. Kwoou yu, he nĩ ikwati nĩwamanya ĩ nũndũ syĩndũ simba siviana. Kwoou, kwa ũkuvĩ nĩ kana mũsindi number one akakwata ngitaa itatũ, ya solo, rhythm na bass guitar. Okay? Na isyoka akwate kĩkombe kĩva kĩ kya Syũkĩle. Swi number one. Kwoou mũvĩla wĩ ngalĩko yenyu mũndũ ĩ kaewa na katũ. Mũitũkũnĩa wathi wa mũtũkũnĩa wathi mwĩsĩ kĩla mũsinda. Number two, position two akakwata ngitaa ya solo na ngitaa ya rhythm. Okay? Nĩkwata yu wamanya nesa ũndũ masongetwe. Number three, ũla nĩ Kamara, already ũsu wĩsĩ. Yake nĩ solo guitar. Na ndio kama kawaida nĩkũtavisye nakwĩa kana tina mwamba na ovisi wa music copyright. Na masu nĩmaminie weta vaa masya matuva mbesa. Kwoou, nĩkwatĩ nũndũ atene na alliance na ovisi wa MCSK, ĩndĩ kĩla mũkakwata ũkethĩa nĩ sawa. Nyie nĩasya nũseo. Mũswahili asya, "Tenda wema, nenda zako." Nyie naminana na nyuma ibirio. Nyie nĩkũmina kũmũkwatĩsya na anene maitũ na atongoi maitũ, kwa ũkuvĩ ma kĩsese kĩĩ management. Maimũtũngĩa mũvea mashambiki nũndũ wa kwĩthĩwa mũnatũkwatie kw'oko. Tasindikisa taete mũthĩnzĩo witũ kwa aini aa maende na kwambata. Na Ngai aimatavya maende na ũvuma. Nonye nanengie Kativũi, na Kativũi nũkwĩw'a vala ũĩ. Nonye nanengie Kĩthungo, ngitaa, na nokwĩw'a vala ũĩ. Onthe asu, ona ala mokĩte ona akatombia namba itatũ ĩvindanĩ ĩla tambĩisye ngemu ĩno. Onake nĩwambatie ngasi yoka ĩũlũ. Kwoou yu, nĩkwatĩ nĩmwamina ũnewa kĩu mwasa kwa mashambiki mamũtambũĩte ũu. Kwoou yu kuma vu ĩndĩ nĩmũkwĩvalyũkĩla. Wĩthĩe yu nĩwambĩĩsye kwĩka ata, kũvanga ũsyĩnze, kwĩka ata, aelew. Mambo nake, wĩw'a tĩketha nake vu tĩmwĩta nĩwe wĩla ũkwata kĩkombe. Kĩla kĩngĩ nĩla kwĩka kya Music Premier League. Kĩna kĩthambo nakyo namwĩtie ku nake twamũinvite. Wĩthĩe nĩwatavya aũme asu ũndũ peanie mũyo. So yu, anene wa kyathĩ kitũ, pavwana u. Nĩ, nakwĩie nesa, wakati wangu, hakuna ufisadi. Lazima ikuwe hivyo, na chenye nimeonyesha ndio hicho, na ndicho mtapata. Asanteni, thank you, twende.